den. Kau baranyah sae mah. Iyo, baa ndak ka baranyah badan den, Moniang. Ha. Ma, jo ko lah lamo tak basuo. Urang mananyo jo, "Neh, ma jo neh?" Lai di pasa, lai baralek, "Ma jo neh?" kato urang tu. Ha, apo kato kau? "Ajo lah bajua," kato neh. Ha, tu nyo ah. Oh. Oh, ajo neh ah. Wah, ajo. Ha. Aku mah lah banyak urang batanyo ajo, jo. Eh, tunggu lu, Nek. Anu ka ditunggu lai. Sabanta niang neh ditingga lah bampulai baru lo neh cik lai. Oi, ajo lai lo mangecek sayo. Ha. Ko mayuang ati wak den mandanga kato ajo ko mah. Ha. Ajo didongkak dek adek Mak Uniang neh ko mah jo. Oh. Iko Mak Uniang neh ko mah. Di ma latak kuniang itam bantuak pilangkin jo nyo, ha? Ko jo. Ha. Ajo ko Mak Uniang neh ko jo, ha. Ha. Ah, nyo adiak nan bonsu dari amak neh. Oh. Jadi wak ka manyo se ko. Ha. Ah, biapun kulik itam, imbau Mak Uniang, Oh. kuniang lansek, tapi nan busuak, eh. Lansek busuak. Ah, bersalamlah kita satu dulu. Ah, iyo itu juo. Ayo, alah. Kalau nak sakik-sakik lah bagau Mak Uniang. Ah, hampir 70 tabaliak. Oh, iyo, lah masuak tanggal merah kayak tu. Iyolah. Ah, jadi baa kini lai ko, Nek? Ajo, lah lamo kito ndak basuo jo, lah lamo pulo pandanga awak kan nunggu-nunggu awak. Ah, kini kok taka dulu kito liek baa jo. Taka dulu baa ko? Iyo, balagu bacarito, balagu bacarito. Ha, baa Mak Uniang? Ah, cocok bana mah, bawa lah. Ah, jadi baa jo, weh. Iyo, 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 lah. Ajo. Kok nan lagu mah lah jo buka. Iyo, iyo. Tadi Ajo bajanji jo neh balagu bacarito, balagu bacarito. Ha. Ah, kini colah jo buka lo carito kito lai. Jadi malah. Ha. Carito nan ka ambo buka ko jan tasingguang nah urang. Ha. Carito ko carito urang pakak tu neh. Oh, ko lain ajo yo. Iyo, sakaluarga neh tu pakak di rumah tu neh. Ha, pasti tu ko jo. Ya, jadi ndak ado nan manyambuang ciek lah, salah sambuang sadonyo. Ha. Iyo, anak pakak, mintuo pakak, minantu ko pakak lah, anak yang kerja ko. Langkok lah sudah penderitaan ko. Iyo, jadi tu mah. Anak sadang gubalo kabau tu neh. Ha. Anak nan pakak ko. Iyo, iyo. Wah, sadang gubalo kabau. Ha. Wah, tu tibo urang maampian kabau, eh. Oh, ko garang makan kabau ko yuang teh. Ha. Oh, nan anak tadi lansuang batinggaan kabau tadi, balari pulang capek. Oh, apo kasuik ko? Ah, tak tantu doh, tu kecek ka ayah, eh. Yah, yah, kabau diago dek urang teh. Iyo. Urang mangecek garang makan kabau ko nyo. Ha, betul kan urang lago. Iyo, tu mah ayah tadi baru tibo, nak di rumah baru, dibukak kabek pinggang, dilambuik anak tadi. Sabanta ko mintak makan, mintak makan lo baliak. Ado nak mangaduan kabau, ado mago. Iyo. Ha, tu. Ah, sudah tu kalua mintuo, eh. Ha. Onde, ambo babini Sutan ciek lai, ndak talok ambo doh. Alah jauah sapegang dari api. Iyo, iyo, asak cuak ansua ciek, tajak cuak pangkua kecek. Ah, tu ajo. Dek carito jo urang pakak. Aku ah, mau none ko ah. Ko maju. Pakak ko. Oh, ndak picayo. Cubolah jo tes niang lo. Muniang. Ha, ndak pernah jo, eh. Iyo, iyo, kurang manangkok ante neh, eh. Ayo, utiak sakenek main, eh. Bagutiak, tek. Muniang. Apo, Tang? Oh, iyo. Iyo, bagutiak sakenek. Ndak. Ah, lah bara urang nak Muniang. Iyo, pakak, yo. Ah, tapi bukan mancing. Oh, iyo, kama jawab iyo, iyo, pakak asli kama. Iyo, iyo, iyo. Lagi tadi, yo. Ah, anak Muniang nan masuak rumah sakik patang, eh? Ai, alun tajua dah, cok. Ah, alah, yo. Alah, yo. Ayo, kalau iyo pasal antene ko mane? Masalah. Antene ko parabola, antene ko paralon ko mah. Iyo, tanyolah tadi. Ah, pakak inyo Muniang lah, yo? Ai, dah, cok, kau bacakak, ah, nan sungguah pun lah gaek. Ai, alah, yo. Lah basuak gaek. Pasal tu. Ai. Ah, pasal pakak ko mane? Danga dek Ajo. Ha. Lah takai tu pakak. Ah, mangecek lo kone ko mah. Ha. Tapi ado urang mintak Muniang kau. Ha. Anak bini baru lo kayak ko. Oh, iyo. Ndak tahu diri bah tu Muniang. Ha, hanyo tasanyam sakali tu. Iyo, iyo, iyo. Ado lo urang pakak ciek lai kone, ah. Ha. Urang pakak ko baladang. Ha. Ah, tu ado lo urang bagubalo kabau ko, kailangan kabau. Pakak lo barang ko. Batanyolah, kabau ilang lapeh. Iyo. Batanyolah ka pak tukang paladang ni. "Pak, batanyo ciek. Ha. Ado kabau ambo lalu nampak di siko," cek. Ha, nan jawab urang paladang ni, "Ayo, nan sabarih ko taruang ko diang ko. Nan sabarih ko lado." Salah samo juo ko mah. Bilang salah taruang. Ah, lepas ajo. Iyo, iyo. Padahal nyo nak punjaan, pai galak lah. Pai galak lo. Apo tangko ciek lah ni. Ah, jadi urang pakak ko duduak di muko rumah, eh. Ha. Tu ado lo urang pakak lalu. Iyo. Jan galak dulu, ah, Jo, ah. Ah, ko cito ai ko, ah. Iyo, iyo, iyo. "Oi, kama tu?" kecek. Ah, kecek nan pakak ko nyapun ko mah, eh. Iyo. Nan kecek nan lalu di. "Indak, ko ha, ka pai ka pasa." Ah, jawab di muko rumah tadi. "Oh," kato ambo, "ko pi ka pasa tadi." Galak lah, weh. Oi, gaek kau bini juo, gaek nampak. Iyo. Sanyun ka sanyun je. Ah, gaek agogo ko mah. Ah, tu lah. Iyo, iyo, iyo. Dilambuik lai gaek agogo ko ciek banyak. Ah, iyo. Ah, mun nan pakak ko lai kecek an. Gaek agogo. Gaek agogo. Mulai. Ndak nyambuang deh. Ndak nyambuang doh. Tapi cot jo tanyo pakaro makan jo rokok, ah, jaleh dek ko mah. Oh, batua lo, Mak, yo. Cot lah jo tanyo cek lo. Oh, Muniang. Alah makan, Muniang? Ai, alah, yo. Makan alun lai. Iyo, acu tu jaleh. Oh, mokok lah. Mokok abih lah. Jo, jo. Sasudah ditanyo ko, agiah rokok jo nasi. Ah, langsuang pekak cegak ko. Oh, cegak pekak. Iyo batua, Muniang. Ah, tu. Kan, ajo kan lah. Iyo, iyo, iyo. Gaek agogo, nan minum alkohol ko mah, yo. Ah, carito baa di Muniang tu. Baa di Neh tu. Yo. Ado anak ketek tu takana Neh lai. Carito anak ketek lah, anak SD ko, ah. Iyo. Nan manggawa pulang sagini ko? Iyo. Jadi, wakatu itu, baraja tentang pengaruh alkohol ko, minuman beralkohol ko terhadap kesehatan. Oh, oh. Ha, itu bana jo tu, ah. Oh, narkoba, yo? Iyo. Jadi, dek baraja pengaruh alkohol ko terhadap kesehatan tu mah dek guru e bapraktekan lansuang. Oh, oh. Baambiak galeh kosong, nan ciek baisi aia putiah. Nan ciek lai baisi jo minuman beralkohol. Iyo, iyo, iyo. Nyo ambiaklah caciang iduik duo ikua dek guru tadi. Ha, caliak ko anak-anak, katonyo. Dimasuakan caciang iduik tadi ka galeh nan baisi aia putiah. Iduik jo caciang tu. Mangalenjang jo baiknyo. Iduik jo caciang tu nyo. Iyo. Ah, iko, caliak ko, ah. Nyo ambiak lo caciang iduik, nyo masuakan ka galeh nan baisi minum alkohol tadi. Iyo. Takongkang ka caciang tadi jo. Oh. Mati caciang tadi. Ah, dek kanai alkohol mah, yo? Iyo. Iyo, iyo. Ah, bueklah kesimpulan, yo kan? Oh, oh. Ah, nan paja ketek nan sorang tadi ko lai lo kesimpulannyo dia. Iyo. Iyo. Ah, dia ditulih, kalau kita minum alkohol terbebas dari cacingan. Aja ko kanai tahu jo. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu bana. Duo dari alkohol ko mabuak awak dia tu mah, Muniang. Bana udah masai awak ni, mah. Iyo, cito urang mabuak bantuak urang ni, ah. Weh, mabuak baduo. Iyo. Lah mabuak, lah banyak minum alkohol. Yo, tu kesadaran ndak ado lai. Iyo, iyo. Ilang-ilang panganaan nan waras tadi ko. Iyo. Mah, kini ko banyak bacakak dek urang mabuak urang jo. Mabuak, iyo. Tu mah nan paja ko lah tinggi kaduo ni. Tinggi istilah tu mah jo. Iyo lah. Sadang on, yo. On. Ah, cukuik macam istilah kini. Iyo. Ah, dek nan mabuak ko kan baduo. Alah pulang kan dari pulang mabuak tu di jalan. Wah, batangka. Itu nan di ateh tu bulan tu mah, Diang. Urang mabuak namo, eh. Iyo. Oh, nan kecek kawan, eh. Gilo ang bulan, dalang ang bulan, matoari tu mah. Bulan, matoari, batangka baduo, bacakak, eh, baduo. Dia nan manyabuik nan di ateh nan nampak itu, nan surang ngecek ang bulan, nan surang ngecek matoari, urang mabuak mah namo, eh. Iyo, iyo. Eh, kebetulan ado urang lalu surang. Ah, ndak picayo ang, nan di ateh tu bulan tu, batua matoari, awak tanyo ka paja, ka urang nan lalu tu, ah, deh. Oh, batanyo, eh. "Eh, Pak, Pak," deh. "Eh, batanyo ambo ciek," deh. "Ah, nan di ateh tu bulan tu apo matoari tu, Pak?" "Antahlah, den baru lo siko baru, ah," deh. Kiro nan lalu ko mabuak lo bajalan. Lah podo ae katigo. Lah podo katigo. Iyo, iyo. Jo, carito-carito soal narkoba jo alkohol ko, Jo. Akhirnyo bisa masuak ka rumah sakik gadik barinyo mah, Jo. Iyo, iyo. Ha. Nah, sakik. Masuk penjaro apo nyo, Mak? Iyo, iyo, iyo. Tu ado tantang, eh. Yo. Rumah sakik gaduik sia atau masuk penjaro sia, namonyo? Yo. Ah, beko lah carito penjaro jo gaduik tu, neh. Ha, jadi? Ah, carito nak ketek tadi lah, neh, ko. Ah, baa pulo ko? Ndak nak mabuak lah ko doh, nak mambuek kesimpulan tadi ko, yo. Ah, taruihlah. Manangih tu, neh. Dulu kan manangih kanai aia. Iyo. Kini manangih pitih ilang 100. Oh, oh. Oh, marau, eh. Oh, satu marau lah, wah. Manangih kajang, eh. 100.000, Pak. 100 piah. Oh, dia nak ngenyang tu lah laweh, nah. Iyo, iyo. Manangih, eh. Tantu dek yang manangih tu ibo urang mancaliak. Iyo. Ha, nan tangihan. Oh, pitih den ilang 100, eh. Kok, iko kajadian di Ajo, kan? Iyo, iyo. Sudah tu, aniang lah, lah. Diganti pitih ang tu, ah. Diganti 100 dek urang tu. Sudah diganti urang tu, tambah kajang tangih ciek lai. Tambah manangih ciek lai. Baa manangih juo ang lai, kalau diganti pitih ang tu, tu. Anak jawab, eh, "Iyo, kok ndak ilang nan 100 tadi, kalau 200 pitih den tu, ah." Tilim jago mah. Iyo, lah ditolak tu. Dasar cik tu badak, iyo. Licin, Bang. Ah, tu apa Jo, tu? Niang. Yo. Tu doh. Ah, beko awak sambuang carito ko liak, balagu lah baliak lah. Ah, tu yo, namuah tu. Yo, namuah tu. Oh, pilot. Ah, pilot. Ya. Lai jaleh tu dek, ya. Iya. Carito-carito urang Piaman ko mah, di Muniang. Neh, iyo. Carito urang kampuang ambo. Ah, bacito jo. Jan galak dulu, Daman. Carito bantuak ko, ah. Ah, iyo jo. Ah, anak lah kayo di Jawa. Oh, ko nan mamuntah tadi ko, mintak duduak tapi tadi ko? Iyo. Jadi, waktu tu kakak pulang, nyo balilah apak tadi tiket pesawat. Manga abak jo oto pulang, latiah bangkak kaki jo patabang ini pulang, katonyo. Dibalian tiket. Yo, dek nan murah namo tu, piliah se tiket ekonomi. Iyo, iyo. Jadi bagian ka apak tadi. Wah, tu lah tibo di bandara, lah tibo, anu lah sudah sagalo macam. Masuak sakali apak patabang tadi. Ah, jadi sese sakali ko? Iyo, duduak di eksekutif tadi. Di muko, yo? Eksekutif duduak di muko. Iyo, eksekutif tu duduak. Iyo. Oh, iya, itu ditanyo dek pramugari, "Boleh lihat tiketnya, Pak?" "Oh, ini kursi saya ini." Biaso naiak oto Piaman, iyo. Naiak oto ni sebab. Ah, Apak ndak siko duduak doh, nan kecek pramugari. Iyo. Ah, jadi tiket apak ko ekonomi ko eksekutif ko. Iyo, iyo. Samonyo patabang ko kau. Iyo, ndak muah pindah doh. Iyo, iyo. Nyo duduak jo di eksekutif tu. Lah panek pramugari, lah batuka lo pramugari mananyo, indak jo muah pindah doh. Oh, kareh ati paja ko, yo? Iyo, tu malapor pramugari di ka pilot lai. Kebetulan pilot di urang Piaman lo. Ah, ditanyo dek pilot ni. "Pak, apak ka ma?" "Wah, den ka Padang mah," deh. "Ah, kursi nan apak duduak tu ka Palembang tu." Ah, baru pindah deh, jo. Baru muah pindah. Dari tadi lah sabuik tu ndak tangkap deh. Apo ko muah pindah? Ah, gitu caro pindah ni lah nyo. Kato wae wan cadiak nah ko. Iyo, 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 iyo. Nih, oi. Di Jawa tu patang ko. Ha. Ambo pulang di Jawa. Yo. Ha. Ajo jilah dek pulang Jawa ko, Pak. Iyo, iyo, iyo. Banyak sepiak amba Jawa gini, ya. Iyo. Aduh, sabalah rumah ambo. Ha? Jawa di ma tu? Iyo, di Samarinda ajo tu mah. Jadi, ado urang sabalah rumah ambo. Ha. Ha. Jadi, nampak dek ambo apak urang di Jawa tu lah namo kan. Ka pai karajo tu basun anak, basayang anak dulu. Basun ko baa ko? Yo, basayang baidu. Anak, apak pai ka kantua mah. Oh, bacium. Bacium. Bacium ka pipi tu. Ah, sudah, Pak tu, "Udah, Nak, ya, Pak pergi ke kantor," je. Sun dulu kiri kanan anak tadi. Anak tu sadang didukuang amak tadi tu. Iyo. Iyo, tu lah pai apak tadi batanyo anak tu ka amak. "Ma, pembantu awak tu bara umua tu, Ma?" "Kok nanyanya gitu? Kok bantuak itu tanyoan? Ndak berapa umurnya itu?" "Ndak, nyo acok lo dicium dek papa." Tabukak, tabukak, tabukak. Tabukak bana. Ah, tu. Ha. Ah, jadi carito patang ko ni, ambo kan pulang di Jawa. Ah, jadi pulang di Jawa, ambo pakai Honda urang gaek ambo. Ha. Ah, jadi dek ari malam lah namo ambo pakai, kiro ambo lewat di jalur helm ko ni. Ambo helm ko ndak tabao dek ambo dari Muniang. Ha. Wah, kato ambo dek ari malam tu polisi. Barek nah helm ko ndak tabao. Iyo, ndak tabao, ndak takana dek ambo. Oh, ndak takana. Ah. Dek lupo. Iyo. Ah, iyo. Jadi, sudah tu ari malam ndak ado polisi dek kadah, cuma kan ambo tampuah jo jalan tu, kiro jalan tu wajib helm dek ni. Iyo. Ambo jalan, kiro iyo ado basobok ambo jo alang bondo tu. Polisi lalu lintas. Wah, ilah, ilah. Dia ambo peluit tadi. Malam ado juo lah. Itu rumah ado, entah mangai. Ah, ditanyo, disuruah ambo ka tapi. Ha. Pinggir je, aku nak main dulu, bro. Ah, jadi, "Mah helm, Mang," je. Jadi, agiah ambo takajuik ambo. Dek ambo tu balunak-lunak aja supayo awak lapeh ni, weh. Iyo. Ah, ari kan malam dek Pak ko, aja ambo. Iyo, iyo. Ah, nan jawab polisi tadi, "Ang kicak lunak aspal malam," dek. Bisa lo malam ndak malam, ya? Iyo, iyo, iyo. Hah? Lagu lai? Oh, balagu lo baliak Muniang, ah. Ah, iyo, tak itu. Ah, ah. Sasuai jo parjanjian partamo. Oh, badoet, badoet. Ah, iyo, badoet. Ah. Oh, Muniang lah tukang protokol, kicen. Ajo jo one badoet. Ajo jo one badoet. Ha, Muniang jan salah. Ha. Sia ponakan sia, batanyo urang kan, ponakan Muniang. Yo. Ha, ndak padiah. Ba, ndak pulo. Ha, kini Muniang. Ajo ko kito anu sewanyo. Kito tantang abih, tek. Anda ba doh. Ajo, carito Ajo ndak barazak di Piaman ka Piaman tarang anu ne. Carito tu nan internasional lah, tek, bai. Iyo, iyo. Ah, tu apo tu? Ah, iko indak. Internasional ko tahu Muniang ko? Kasaluruhan. Oh, kasaluruhan, ya. Mandanga urang sadunia. Oh, bukan jauahnyo. Lengak bana dengan tu, Bang. Ah, internasional kito ko. Ah, iyo. Ah, jadi malah. Ah. Jadi, iyo, cito Wan Piaman, tapi lah go internasional. Ah, muah juo lah. Ah, muah, muah. Dek anak tadi lah kayo. Nah, tantu dibaoklah urang gaek tadi jalan-jalan ka lua nagari. Ah, tu muah tu, Jo. Nan ampia je lah ka Singapura. Oh. Dinaiakan abak tadi ka kapa pasiar. Ajo le nak ota ko, Singapura, Singapura. Eh, pi lua nagari mah. Oh, iyo, ya. Iyo. Internasional. Internasional. Iyo, iyo. Alah. Jadi, nak naiak lah, jo baok abak di jalan-jalan di kapa pasiar. Di kapa pasiar tu, kapa pasiar tu urang asiang punyo. Urang barek, urang bule mah namonyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo, urang gadang-gadang, eh, mah. Iyo, iyo. Tinggi-tinggi putiah urang, eh. Iyo. Jadi nak, sudah tu di ateh kapa tu batanyo, eh. Sia punyo kapa ko yuang? Tanyo ka urang barat tu mah, jaleh dia. Tu dijawab jo bahaso Inggirih, "I don't know," cek kan. Ana kecek apak tadi, "Oh, yo kayo si Dono we." Si Dono. "I don't know" tu kan si Dono kecek, eh. Ah, jadi yo lah tibo di Singapura. Eh, ado lo ne nanga cek lai. "I don't understand," kecek lo. Ah, tu. Ah, tu je. "Oh, Sutan punyo mah." Bukan Piaman nyo berarti ko, kecek. Jadi nak tibo di Singapura, manginap di anu di ne, di hotel berbintang. Iyo, iyo. Hotel berbintang tinggi mencakar langit. Oh, di sinan bana abak tadi ko manginap. Di lok aneh, ya? Iyo, iyo. Wah, iya, iya, iya. Wah, iya. Jadi, abak tadi sadang tagak-tagak di lobi, nampak anu dinyo, kotak kan, petak gadang kan, tatulih open di sinan. Ha, open apo kah? Indak, lift ko. Oh, lift. Lift tu untuak naiak ka janjang jariah lah awaknyo. Oh, iyolah. Naiak jo lift ka ateh, jo lantai nan paliang tinggi tu. Oh, ndak ado urang janjang mainan maniang. Iyo, jo lift. Jo lift. Jadi, di mungko lift tu tatulih open. Oh, tabuka pintu ko, ya? Iyo, jadi nan kecek abak tadi, wayek, kalera gadang open urang siko lai, ceh. Nan di kampuang ko open tu tumbek kue bulu, ya. Tu dicaliak ne jo. Tabuka pintu ka ditekan urang kan. Kiro urang barat masuak kan, urang kulik putiah, masuak ka lift tadi tu. Oh, batahanan dia, Pak, dipacik ni tangan eh. Jan masuak ang lai, yuang, anguih ang beko. Anguih ang beko, open, Pak, jan kuah, kato. Masuak urang barat, urang ati tu masuak je, urang ati, urang gilo je tu mah. Ah, tu tatutuik pintu tadi baliak. Ya. Ditunggu aneh. Kasayang. Kasayang. Anguih ang. Iyo, iyo. Kiro de muniang, de oneh. Kalua urang negro sasudah tu dari lift tu. Oh, iyo. Asai lah, dari tadi den tagah den sabuik. Masuak aja sudah anguih. Sudah hitam punda. Iyo. Sudah hitam punda mangan. Jo, urang Piaman ko pai Singapura, dia ni. Iyo. Nan dia tu. Macam dia jo, no. Macam dia tu mah, pai ka nu. Iyo. Ka PBB tu neh. Oh, iyo, ah. Ka PBB ko tambang neh. Oh, iyo, tinggi lah ko. Oh, perwakilan Indonesia nyo lo pai utusan ka sinan. Oh. Nan kecek urang sadang sudah rapek mancari tuan, teknologi maju di negara sorang-sorang. Nan kecek Amerika, ha, waden ko lah tibo di bulan. Iyo, iyo. Ha, lah kami pancangan jo bendera Amerika ko di bulan jo pesawat Apollo kami pai. Nan kecek urang Rusia tu maniang. Yo. Waden patabang aden lah mangaliliangi bumi ko. Yo bulek dunia ko, kecek. Oh, wai. Tu nan urang Piaman perwakilan awak tadi ko. Urang Indonesia ko? Iyo. Piaman jo. Nan ka disabuik ko, teh. Oh, takana dia. Yo, yo, yo. Iden bisuak ko, urang ka bulan, cek urang Amerika. Baru liliang bumi. Waden bisuak ko ka matoari pai. Ka matoari. Ka matoari pasang. Indak. Matoari sabana ko. Oh, sabana. Ah, sudah tu, tu takajuik urang Amerika jo urang Rusia deh. Hebat nah teknologi di negara apak tu, kami dakek-dakek ka matoari tabaka pesawat kami, anguih, kecek angek kan. Maledak. Iyo, iyo. Tu nan kecek apak, urang Piaman tadi, apak salah tu yo, malam lah awak pai, kecek. Ajo, sangko puduang tu ka malam. Iyo, kan kalam tu, nah, gitu. Kan angek tu doh. Iyo, angek lah. Ah, tu baru internasional ceritanyo. Iyo, iyo. Ado lo internasional tu lah ni. Ah, tu yo. Ah, tu lain. Aduh. Bukan petang ko ka India. Neh. Sajak pulang di Jawa tu masih panjang. Iyo. Alah, alah. Dah, Iwan, nak punya. Ajo ko lah jauah pajalanannyo kini. Iyo. Sampai ka India bagai. Iyo. Ah, ba situ ajo. Oh, dia bantuak moniang ko bantuak Inspektur Takur namo. Komandan polisi tu, polisi, Inspektur Takur. Iyo. Jadi waktu tu penerimaan polisi baru. Eh, tunggu dulu, Jo. Tuan Takur ko nak mati batang ko? Indak. Eh, tapi buat aneh. Ah, itu filem, eh? Aduh. One mangacau, ya, mah. Iyo. Iyo. 2 hari nan lalu ni nonton di TV, Tuan Takur ko lah mati, mah. Ah, iyo. Ah, jadi Komandan Inspektur Takur tadi, ko nyo kan komandan tu. Iyo. Inyo ikuik mates polisi nan baru masuak ko. Jadi nan polisi-polisi di India nan baru masuak ko disuruah tes manga tu neh. Di dalam filem tu kan banyak tembak-manembak, mah. Iyo. Iyo, iyolah. Diagiah pistol. Iyo. Ah, diagiah peluru 10. Ang tembak tu ah. Diagiah dibuek sasaran tembak kan. Iyo. Tiu, tiu, malatuih peluru, ka 10 ni peluru deh. Iyo. Ndak kanai sasaran tadi. Iyolah, ndak kanai dah. Maleset sadonyo. Maleset taruih. Ah, itu diagiah 10 ya dek komandan itu Tuan Takur tadi. Iyo. Tembak tu baliak ah. Tiu, tiu, maleset tu lah 20 peluru abih. Tu bangih Tuan Takur tu leh. Itu bilang pelatih ko, Tuan Takur ko? Tara bisa, tara bisa, kurang ajar. Ah, bantuak ko jadi polisi ko. Ndak bisa baa ka manembak parampok. Iyo. Maleset taruih jo. Elok tembak paluang tu je. Iyo tu. Emosi ko, Mak? Emosi Tuan Takur dek anak buah polisi nan baru masuak deh. Jadi tantu yo emosi, lah sudah tu frustasi anak buah tadi. Tembak paluang di cek komandan Tuan Takur tu yo masuak ka dalam kamar ya. Malatuih badi di dalam. Oh, iyo. Oh, takajuik komandan ni tadi, Tuan Takur tadi. Tu mati anak buah dia surang. Iyo, ditembak ka kapalo ndak. Patuah bana anak buah dia. Iyo, ndak bara lamo doh kalua baliak di kamar tadi tu. Paja ko. Iyo, ditanyo dek komandan Tuan Takur di. Ang tembak tadi. Kapalo awak, Pak, deh. Baa mati ang, deh. Maleset. Maleset. Ah, ko lagu ambo ko samalam den di India. Oh. Ah, are, are, kito mulai. Ajo protokol. Ni, ya, tanyo ni deh. Rusuah bana kito kini, kan lagu kito ko masuak ka TV gak ti bisuak lah. Eh, baa dek itu tatanyo ni dah. Iyo, baa ka indak. Lah duo belok nan TV one ko rusak agaknyo ah. Jan kecek urang dapek, kini kan lah dapek, sagalo siaran dapek, tamasuak Indosam Siar ko bagai ni, ya. Indosam Siar baa ko? Entah, apa, Indosam Siar tu kan? Indosiar. Oh, Indosiar. Alah, ni cubo pulo mamuta sakalian-sakalian channel dah. Indak tio basuo ciek olah jo dah. Nan kalua di TV one ko gambar ikan, gambar lauak ajo nan kalua, baa aja. Ndeh, bantuak akuarium ajo TV one deh. Itu. Wah, salah one lah. Baa agak. Itu nah. Ah, di ma one tak parabola one? Eh, balakang rumah. Eh, balakang rumah one tu ado tobek tu ndak? Ado tabek, ado kolam. Iyo, ado tobek. Ah, tantu parabola batak di ateh tabek, diambuih dek angin manakua parabola tadi ka bawah ado, eh. Abawek cako ko guyah lo dak? Ah, tantu jo lauak sajo nan dapek nyo lai. Iyolah, den suruah Pak Paja melo meko jo ka bitu jo. Iyo. Ajo. Ajo di balakang rumahmu dak tobek tu ni. Ada. Batang cubadak tu batang rumahmu. Batang cubadak. Eh, batang cubadak nyo urang sini ni. Oh, Niang. Iko lah bujang pulo kecek ajo ko mah. Aba cito batang cubadak ko jo. Eh, iyo, paja ketek jo ko mah. Eh, cubadak lah masak tu yuang kecek amak. Ang panjek lah, cek. Ah, tibo di Piaman mah. Aja. Ya. Sadang masih bakumpua ajo lah tibo di Piaman. Ah, iyo. Ah, jadi mak, dia, mak etong deh, bara jatuah beko, kecek. Banyak ah, sabab payah dia mancari di bawah beko bara jatuah, ko di balakang rumah tu agak basamak kan. Iyo. Ah, tantu mancari beko bara jatuah, mak etongan. Lah dipanjek dek paja tadi cubadak tadi. Dijatuah ni, cek. Cek, cek mak. Mak. Barantuang, ya? Barantuang. Ya. Wuih, cek kan. Duo. Badabuih lo cek lai. Tigo. Sampai ampek. Limo badabuih. Limo, cek mak. Nan kaanam, gadang bunyi dabuih, barantuang. Oh, iya. Ubuih. Anam, cek mak. Tu kecek paja di. Nan kaanam nyaden jatuah mak etong lo. Paja ko balambin ko. Paja ko Iyo, di amak ni tong elok. Alah, iyo. Paja ko lah umua, Mak. Kaanam jatuah ade mak etong nyo. Iyo, urang lah tuo-tuo lah namo ado ni. Iyo, iyo. Di rumah ambo dulu, urang tuo, urang gaek, ciek. Iyo. Ha. Urang tuo ko gaek. Iyo, samo ni. Urang gaek jo urang tuo samo agaknyo. Apa carito urang gaek nan gaek ni, dek lah tuo namo, talingo tu lah agak pokak sakenek, mato lah agak kabua, eh. Ah, dek kabua mato, mato ampek kacamato tu ni. Oh, bako banyak bana. Ah, itulah di Muniang. Ambo tanyoan, "Nyiak, kana banyak nak kacamato ko ampek ah?" cek ambo. Iyo. "Oh, ado kagunonyo ko Yuang," cek. Nan partamo ko, kacamato ambo ko, nan ciek ko, iko untuak mambaco. Untuak mambaco, cek. Ciek lah, ciek lo kacamato, eh. Iyo. Ah, nan kacamato nan kaduo ko, iko untuak manonton TV, cek. Wah. Ah, nan katigo ko, mak, nyiak, cek ambo kan. Nan katigo ko untuak mancaliak nan jauah. Ha. Tu batanyo ambo, nan kaampek ko nyiak? Ha, kalau ilang nan tigo ko jo nan ciek ko mancari. Iyo, mancari nan itu lah. Tadi ado kajo. Yang tu. Ha. Nah, baa carito? Ado carito urang Piaman juo. Alah, Piaman lah, urang dulu kan ya. Ah, indak baa. Ah, tu, tu baa. Sakali urang Piaman. Ruponyo urang Piaman ko, urang Sungai Indiang ko banyak di Malaysia. Iyo, iyo. Ah, nyo carito. Ah. Nan satahun tibo lah ado lo, lah pandai lo di Malaysia. Iyo, iyo. Ruponyo nan lah lamo sinan lah gaeknyo. Iyo. Ah. Ado lo lah ahli baso Malaysia nyo. Iyo. Pado suatu saat, tatangkok masuak rajam kecek urang situ. Rajam ko pinjaro cowok, eh? Pinjaro. Ah, sabar kamudian. Eh, gara-gara bacakak nyo keceknyo. Iyo, iyo, iyo. Eh, nan satahun tibo ko batanyo. Nan sabuah di dalam. Iyo. Pasal apo lah, Pak Cik? Eh, bagaduh, eh. Iyo. Pasal apo lah kau tak tanyo? Aku gara-gara batumbuk ni. Oh, bagaduh mah. Yo, bagaduh. Tacangang lah nan satahun tibo ko. Ah, namo kabatulan si Amaik ko. Jadi, sekarang aku nak tanya lagi, Pak Cik. Si Amaik mah ko. Sebenarnyo Pak Cik urang mana ni? Pasal apo lah kak tatanyo? Mak ku urang Pahang, pak ku urang Kedah. Aku masuak panjaro, gara-gara batumbuk ni, sampai rarak di urang tiga. Takajuik nan. Iyalah. Nan rarak. Ah, sabana apak urang Piaman, Bang. Iyo. Baubah sakali. Nan rarak ko baso Piaman. Bang, kata urang. Nan rarak ko ndak ado baso siko doh. Iyo, iyo, iyo. Ah, baso Piaman nan rarak ko, Bang. Oh, iyo, baso Malaysia rarak ko, ko? Rontok. Rontok. Ini baso Malaysia kan ganjil tu. Iyo. Masin ituang ko jo kalkulator ko, mesin kira je namo. Menteri penerang jo menteri banyak cakap dia. Ah, menteri kehutanan. Dia ngecek taruh, ya? Iyo, menteri kehutanan, menteri semak belukar dia namo. Ah, nan rancak nah dia ni angkatan laut ko. Aska basah kuyuak dia. Angkatan darat, aska entak-entak bumi. Anu, penerjun payung ko? Iyo. Aska bagayut. Ah, kalau tiarap rancak nah, di Munia. Ah, bersetubuh dengan bumi. Ai, ndak sajo ajo. Iyo, deh. Oni lah cito leh, ponik pulo no di cako ni. Iyo, nah itu carito tu. Ayo, Oni alah, Oni. Ah, kalau Oni carito urang Goduk nan pernah Oni. Eh, urang gilo mah, yo? Urang gilo. Heeh. Oni gilo ka gilo carito. Mah gilo sakali ko ni carito. Nan dahulu baru ado carito gilo. Iyo. Jadi nan gilo ko ado Mak Ideh namo gilo. Ah, Mak Ideh ko duo ari lai ka pulang ka kantor. Ah, jadi Mak Ideh ko ado di kamar tu urang gilo baru. Iyo. Ah, nyo malapor ka Pak Doktor. "Oh, Dok, Dok," ninyo, "nan si Wandi ko lah jatuah masuak sumua," ninyo. Iyo. Ah, baa aja nyo Pak Doktor pulo. Dek jatuah nyo. Iyo, untuang ado ambo situ nyo, golek-golek mah, togak api sumua, jatuah dalam nyo. Togak ko apo? Togak. Ha, jatuah dalam. Tu ma nyo, kok masuak sumua tu mati nyo lai nyo, Doktor. Iyo. Indak, Dok, untuang lai ado ambo, ambo salamat kan nyo. Ha, untuang lah. Ha, di ma nyo kini nyo, si Wandi cako nyo. Tu mah dek nyo basah masuak sumua, den jo umua balakang den gayuk kan nyo. Akhirnyo Mak Ideh ko mati, Muniang. Baa kok indak? Urang basah ninyo digayuk, lienyo digantuang tu mati Mak Ideh. Iyo, jamuah mah, yo. Ado ambo dulu ni. Urang gilo di Gaduik ko lah ampia-ampia sehat. Lah ka pulang bisuak, tantu dites dek doktor. Ah, kalau lah batua pertanyaan ko, tantu lah elok, itulah sebab kembali kesadarannyo. Iyo. Ah, ado batigo ko. Iyo. Diimbau nan sorang, partamo. "Hoi, mari," cek doktor. "A kaba, Dok?" "Ah, bisuak ang ka, ko yo lah sehat, bisuak lah kalua dari rumah sakik ko, a rencana ang?" "Aden mambali oto, Dok." "Hah, rancak mah, kana oto dek ang, tok nambang?" "Indak, Dok. Wak bali oto sedan rancak tu, ah. Wak bukak ban, eh. Wak ambiak benen, eh, wak buek katapel." "Oh, ndak amuah ko doh, masuak liak. Sehat ang ko doh lai." Wah, tu diimbau nan sorang lai. Iyo. Oh. Marilah. Ah, nan sorang lai ko. "A kaba, Dok?" "Ah, ko kawan ang tu, ah, nan alun sehat lai doh, nan wak ang tes lai," cek. "Jadi, bara tigo kali tigo dek ang?" "Sambilan, Dok." Tantu batua, eh. Ado. "Ah, iyolah sehat ang ko mah." Anu cek urang gilo deh. "Tantu yo, Dok. Aden bapikia jo ko ah," cek. Ditunjuak kaniang, eh. Dek doktor ditanyo, eh. "Nan tunjuak tu a namo itu?" "Kuduak." Alun jo sehat, eh. Ah, masuaklah maliek ka. Ah, tingga nan sorang ko lai. "Ha, marilah. Kawan ang baduo tu ndak batua doh, alun sehat doh. Bang, ba tes kini." "Aden lah tes lah, Dok. Aden ndak samo jo preman tu doh." Oh, kawan kau. Ah, jadi malah. Nyo lah cegak. Bara tigo kali tigo? Sambilan, cek. Tu batua. Iyo. Limo kali limo, 25. Batua jo ulai. Iyo, iyo. Ah, berarti awak ang lah sehat ko. Lah luluih ang ko. Lah bisuak lah buliah pulang, cek. Iyo. Ah, jadi itu yo. Ah, mandakek lo kawan nan baduo tadi batanyo, "Bah, luluih ang?" "Iyo." Den luluih, pado dokto tu den kicuah. Dipikok 5 kali 5, 25 lah, iyo lo, kecek pado 70 lah. Oh, tadanga dek dokto, eh. Ah, masuaklah baliak, Bang. 70. Masuaklah baliak. Tigo-tigo masuak. Masuak baliak aja. Andi lah ponek pulo, kito dek bacarito, dek balagu lah awak baliak dah. Ah, molah kito, molah jo. Molah. Lah panek bacarito, akhirnyo bataka-taki tu lah banyak. Ah, buliah. Mulailah lu, sia lu? Ah, nek lu. Lapek biasonyo kan pambungkuih di lua. Yo. Ah, iko lapek ko pambungkuih di dalam. Lapek a di muniang nek jo ko yo. Lapek ko pambungkuih di lua. Nan biaso, eh. Ah, kini lapek ko pambungkuih di dalam. Ah, lapek. Kalau lapek itu lapek donde, buah ndak? Oh, buah ndak. Hah? Apa? Ngek dingin? Ngilu-ngilu kuku. Iyo, ndak tahu ado. Ah, berarti barek ka dingin kama yo? Iya, iya. Itu lapek salah bungkuih namonyo tu. Oh, iya, murah jawabnyo. Apo? Ambo lo di muniang lai ko jo ne, ko lai tantu tu ne. Ha. Iyolah. Babi lai tantu tu ne. Ha. Babi? Lai. Ah, baso anu lai, kondiak namo e. Kondiak, baso Ado urang nyabuik kondiak. Baso Piaman e landeh, mah. Landeh. Ah, iyo. Manga babi ko? Ah, anak babi tu baa kok manunduak jalanan e, baa kok manakua jalan. Barek kapalo e? Nah, kalau di muniang pungguang kateh. Malo agak tu. Apo sabab e? Sabab e malu. Malu baa lo? Kalau malu manakua e. Apo sabab malu? Ayah babi, induak babi lah. Jo, kalau jawi ayah nak kandiak namo tu lah. Ah, danga lo muniang. Ah, kabau tu dok ne, dok Dejo. Tadi kan Dejo babi. Ya. Dok ne lapek. Ya. Ah, ini muniang kabau lai. Batua. Ah, kabau tu baa mangko makan rumpuik e? Eh? Yo. Baa mangko makan rumpuik kabau ko? Iyo, itu makanan e. Makan roti Kentucky lo makan aja tu ndak cocok. Angek dingin, alun lai. Ya. Alun lai. Alun. Takajak juo. Ah, manigo lah. Ya. Alun ni lah. Ah, dek karano induak e macam ka rumpuik. Oh, iya. Ah, iya, iya, iya. Kentucky deh. Ah, iya, iya. Aku nan pangabisan lai ko, ah. Iya. Ah, nan pangabisan ko takok taki ambo. Ah, mambek apo bedanyo ayam hitam jo urang hitam? Baru ne. Ndak bagini ndak se konyo. Ado lo ayam jo urang ka disasamoan ti beda. Jauah bana beda. Ah, tu. Ayam babulu. Iyo, takok lah taki ko. Apo? Ndak ado tu lo. Ndak ilmiah. Ndak ilmiah, alo ne ko. Ndak ado tu lo. Ah, ado beda. Muniang. Kalau ayam hitam, baranggah sirah. Kalau urang itam, apo nan sirah? Mako ne kecek muniang ndak ilmiah. Ah, jadi, ba? Ado tu jawabannyo. Ado lah. Yang sabananyo ko jawab. Iyo. Ah, cubolah, dingin, dingin. Dingin. Iyo. Ah, malu mo aneh aja lah. Malu mo anu ko, ah? Ndak ko masalah. Jadi beko-beko lah. Ah, jawabannyo ditunggu jo di episode berikutnyo. Ndak, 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 ndak. Ah, kini lah. Ajo penasaran urang ko, Jo, eh. Oh, iyo, Ajo kuliah ka itam, ah, muniang, wah. Indak ka tasingguang muniang ko? Indak. Hah? Asal lai kato bajawek, ah, muniang ndak tasingguang doh. Iyo. Ni malu mo ni, ah. Capek lah, Jo, ah. Malu mo muniang, wah. Indak, taruih lah, taruih lah. Taruih, taruih. Ah, jadi melah. Beda ayam itam jo urang itam. Yo. Kalau ayam itam tu, talua putiah. Kalau urang itam, Mulah kito go on lai. Malu urang ko batangguang. Sidang pandanga, dek bacarito balagu batakok taki, kok ado carito jo namo nan samo namo e ko. Ado. Indak ado tujuan kami untuak itu doh. Iyo. Hanyo sekedar kebetulan saja. Bak ibaraik sinetron ko, abih kan batutuik lah bantuak tu. Ah, iyo. Tujuan kami hanyo untuak manghibur, supayo jan bantuak Mak Uniang ambo ko lah dapek panyakik 3S. Ah, tu ah. Apo 3S ko, Jo? Ah, lah sakik tu namonyo partamo tu, stroke. Ah, sudah. Stres dulu. Oh, stres dulu. Sudah tu stroke. Ah, sudah tu stop lah. Ah, jadi pandanga, supayo jan dapek sakik stres, molah kito bagalak-galak. Bagalak-galak. Mudah-mudahan, galak ko sebagian dari obat. Obat. Ayo. Ambo Muniang Joni pamit lah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.